Ӗнерхи кун – истори. Ҫак каларӑш Петр Корняковшӑн чи юратни. Тивӗҫлӗ канӑва тухма 4 ҫул ҫеҫ юлнӑ пулин те ҫак арҫын кӑҫал студентсен шутне кӗнӗ. Педагогика университечӗн истори факультетне ахаль суйламан вӑл. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче, ватлӑхра вӗренни шыв ҫинче тесе калаҫҫӗ пулин те Петр Корняков ку каларӑшпа килӗшмест. Кӑҫал 56 ҫул тултарнӑскер тинех хӑйӗн чи пысӑк ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама хал ҫитернӗ. Тин ҫеҫ вӗренме кӗнӗ ҫамрӑксемпе танах вӑл студент билетне алла илнӗ. Шупашкарти пӗр предприятире рабочире тӑрӑшаканскер ӗҫ хыҫҫӑн велосипедпа университета васкать. Икӗ урапаллӑ урхамах ҫинче пынӑ май вӑхӑта сая ярас мар тесе диктофонпа акӑлчан чӗлхин урокӗсене итлесе пырать. Университета ҫитсен вара тумне улӑштарсах занятисене васкать. Хӑйӗн ӑрӑвне тӗпчеме тӗллев лартнӑ Петр Васильевич. Малтан Чӗмпӗр губернине, унтан Хусана карӑм. Хусанта унта чӑнах та питӗ чиркӳре ҫырнӑ кӗнекесем, асаттесем пирӗн хӑҫан ҫуралнисем. Метричка кӗнекесем тесе калаҫҫӗ. Ҫавсем тӑрӑх шыраса пӗчӗккӗн кам аттесемпе пӗртӑван пулнисене веҫ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек шыра-шыра тупкаларӑм. Шыракан ҫын тупать теҫҫӗ. Петр Корняков ӑру йывӑҫне тӗпченӗ май вӑхӑтне патшалӑх архивӗнче чылай ирттернӗ, 10 сыпӑкне тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тӑван тавралӑх историйӗ питӗ кӑсӑклантарать ӑна. Ҫавна май кӗнеке те ҫырса кӑларма ӗмӗтленет. Яла кайсан пӗр-пӗрне пӗр ташӑ хамӑр пӗлместпӗр. Ӑҫта тӑвансем пирӗн, ӑҫтан пуҫланнӑ, камсем. Ӗлӗкхи ӗлӗк атте-аннесем ҫавна питӗ лайӑх пӗлетчӗҫ. Эпир ҫавне пире питех кирлӗ пулман. Ҫавӑнпа та пирӗн асатте-асаннесене манас мар. Мӑн асаттесем ӑҫтан пирӗн хушаматсем пуҫланнисенчен. Университетра Петр Васильевича кашниех паллать. Аслӑ ӑрури студент пулас занятисем пирки кӗрсе ыйтать, университет пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Вӗренме ӑна ҫемйи питӗ хавхалантарать. Ывӑлӗ Олег ашшӗне ҫак утӑма тума сӗннӗ. Ҫамрӑксемпе пӗрле вӗренни пурнӑҫ илемне курма, хавхаланса пурӑнма вӑй парать, тет студент. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров.